Mihlala sibusa nokutsho. Okay. Mihlala iningi yami ngomishi wakwaMwahlifani. Ndizalele eGqeberha eNew Bright 1980 Blower. Okay. Yeah. Ngo-98. Yona. Hayi bhola nidlalile bhola ndiyithanda ndiyayikwazi kum man. Wena Nidlalile. So ngoku wena basically ubhadla udlala isoka. Yeah. Yinto ikhumbulayo, yabo. And at what age? Around 10, 11? Yeah, phaku na 10, 11, yeah. Oh. And go under 10 you like. Oh, okay. Under 13, 15. Yaqhuba nje isoka. Yeah, kaloku yanyuka as in age yahamba kanye nekwa mina ngidlale first team ndingaka fiki ku age bami ngidlala first team. Wow, hayi good. Uthanda iposition Midfielder. Midfielder ke ngoku nje ngibova nje umid lapha esuswini. Yeah, lona ku assistant strike bamazi score. Oh, ya creator. Ya creator uniyajija nje apha wena. Ngibophekayo. Oh, yapheka into ikisemntwini ngiyo. So awukhe wena ubengezazi namachamba uyoyithatha back uhambe uthi unganiki umuntu ubethe into zakho uyongena ngokwakho. Bendishayela but la ndihamba nespeed which is speed benginaso. Oh, uyajika ujike nje bazangcamile kum. Hayi fundi uzohlekisa abantu. Wena at 15 umuntu webhola uya eSgila siphi isintwana? Hayi dlala wena hey. Dibanisa? Hey isintwana ikwanto into Spanish isintwana impahla. Yeah, into isintwana isimpahla ibhola bezama uzongithembile. All right. 15 sure. Khothana ngelexesha. Isikhothana sana sibona ko Facebook nase TV upha. Uchizana ngeultramele rawi. Ukhona wena usenza APO? Siphana lo ne Russian hapha kuyenziwa mana zaweze impahla lonto. Yabo yenxebe ntoni ngantoni bethe ngekhavela. Yeah, nekhavela zingaphi? Xesha niziphethe ke sport bag ke nazo mna. Isihlangu zakho zibheka ku sport bag. Yeah, nonima lezo mpahla zami ziqinile izitembile. Yabo uthi unishange alifame kanye nchiza yashintsha khona ibhola lesinye strip nenye khavela. Sibuza wena bayithini lo yakho sobila phedle. Yabo yezokhothana. Nansi ke ngokuthike iza nabani kubethwa baphi and the first time how was it? Sisikhothana dlala ibhola but ngokuqala ezinye izinto. Yebo hey bona lewi yaphema chitini lewi ngoku enda machita amaninzi awungathi awelela kuyo ngoku so ubone ngathi ndi often mina ngathi ndi secaleni manje lethi kuyibola lo uzifile ngathi engathi wena manje usisiyeki namachita nencoko nawe awakhola wingathi yebo yini wonke umuntu ukuphaphela le awunabani wakho man by 3 months sibayekini man yahamba inkiwo singamachita sonke sirush sonke up until one day hey hayi test funeka ni test hey mnandi vovu ithi kanphinde kwenzeka ntoni emzimbeni or kuvuleka ezinye indawo I don't know why ithi la track late ba try me once ozophinda ufuna undiyeka yo that's why kunzima ebantwini to let go la way phelile uzikhothana ntontoni ngile uzikhothana ayisikele ngokusama jithes ntontoni ngokusikhothana yashiya upgrade ile andichayi work ngoku sort of mzathi lili para okay yansena xesha bali ziyanchacha kanye sithi nazo mosibezi ngawuza sibone kuzo so bakhona abantu bezikhothana base right bona but wena ngokumkile kwezikhothane wayongena kwabantu bethiki and then njengoba ukuthiki ubeli para xa kutheni if ubelilo okanye wazirecognize as such mixed ne Godmans okay yabo ukundisiyikweko mos all right still remember yamela Godman esidala okay ekudala sichaya ithiki ekudala sikle lewe Europa oh okay ayizayibetha lewe zona sichaya nepilisi which kizana iqala ipilisi so ngoku kule game sekwenzwa lento uthathwa ifone ku 1010 seyikhona into yegani phakathi okanye ayikabikho igani okanye ayikho igani
sizama ngoDaisy. Don't ngoku. uDaisy zathi blank gun. Okay. Yeah. So itoy gun. Yeah, but not like toy gun plastic. It's like a replica gun. Okay. Also umuntu nje mothusa nje umuntu nje bayintshiza le part. aqonda umuntu andifuna uyazi bayamanyano not. Kanye not Andifuna uyazi makenzele ndafuna uyenza umuntu. Yeah, just like bama ukhuphe plastic la koma zangqela yo. Kuzofuneka le kani kunithi yiyo. Bayisebenza. Kufuneka nivuthulule nizokwazi ukuphumela. So madoda masingasifokus inglodizi. Masameze uxutha negani ngudika lo Daisy. Ke bonke ufikani uqala ke wona. Isingxoweni. Yo. Just imagine la hype ke wona. Banjani baselona njalo. And then ngokusetyenziswa ngoku uDaisy akasaphathwa kakhulu. Yaphatha uDaisy yaphatha naye. So simbini ngoku. Come lemini kwenzeka isahleko apha kuwe. Uyavuka kwenzeka ntoni utshayile utheni kwenzeka ntoni? Hayi nandirongo ke xa. Kwenzeka wathi ibheke ezininzi. Hayi. Alifuni bendithele kanti hayi kodwa Wachaya ne? hayi isukile. Awusayazi noba kuthini. Andiyayazi. Take us through nje. Yeah. Apha khule xa uphuma bakhangile. Apha. Behlile phanga izolo. Koko bendiduma phaa izolo. Uduma kukuchaya. Ya uduma ya. Okuduma yachaya. Okay. Uduma. Lekuyadumisa lo. Okay. Manje iziphosa ezithembu. Ya ngawo bam. Uduma ke phana. Sa request no. Fika lo kuba X fika lechana. Yeba fithi nansi 5 minutes uyisabetha. Hayi. Usekuye kwa yonke lonto. Ekolonto phunyu. Apho khula opposite nekhana phumi lawe usually ngiqabutshe ndiyoma majita ecasile nje yaba lapha endle kwezi zinto lapha emacaleni hey bolisi le prime bolisi sharp buze ndiyaphi ngixelela itsala imoto itsala imoto ndathi can break hey Belgian break hamachita wathi qengu Yo ngadla lecha inkulu njalo hey athini le lo hey yakithi fuck you puss so ke mina ay azibola lo azobethisa ngale jaki so ngivula ucango yebo ba yaphuma ndibeka inyawo lokuqala xa ndibheka bona ba ngiyambheka lo ikhanya kule mbokotho icango ayibona leni anibona ba halo phutha isiqhobeni lo nobazi ngaba yintoni yo yangisithi yo khupha intshiza khupha inyawo lokuqala alilandela isithi sibini ba so ninike lo umva lewe yava what sha yo sound yekhani sha hey phumele inyawo but hey kundi ba lost ngibambelele emotweni kanje yabo so dimile bandijongile hey phindile nje ayizo eyithi gala udubula ezinye 3 shots yakujema oh yajema yaqhebezela le ufuna ukudubula ebusweni kubandiphele sinibethile one up sobendiphuma ngifishuda kwipina one baye kuphumela inyawo lesibini lost type of like a movie anjini so yona yo igqibezela ishot yayo ba vale iwe manje lwana ijemka yo senivale yamehlo kwela xesha ke mina ba yo hayi late ngoku qabile ayijema jonga kweza seconds xa ubomba uyafa ucinga ngantoni awucingi no yavala uyayi nana react olohlobo xa ngicinge ba ndiyafa but aqomba this is it yeah kulate ngoku because inivuthululile koqala andavalo ibhlungu sure so kind yazi banye feeling izawuthini sure yabo so inicemele ijemka kaca izame ukuyilungisa ngam yaqala ufika lamajita cha ke lamajita efika afika yachanga ilungisa lenhlizimbi
but afikele icele ka driver lakhe but ifestiri ivule kangaka la acha qala mjida wamazama ufaka isandla utshixile avuleka yabo uthixele ecangweni layo azama ufaka isandla bawo yaqotha la kani ayingqutha la kani ngibheka lesha ngiyavula ucango yathi kuyi lena hey yebona uyi-too short le so chane wena wachana naye chana le wathini ke waqala imoto ya wake ngoku yaqala ukuwa obe lost imela we aqala ukuwa ke uyabetha imoto uyabaleka wathi ufam qala nje ube nibule engcini wasemisha ba hey man tawo nathi fika yi-1 bona nawo yaphakama hey yale chili imilenze yale nenzekayo athi jika yi-1 follow ubhotshe athi ngiqhelile qande kudumo sidutshule emva that means paralyzed. At that time you were thinking Lord as well. I have realized land because benifunda ngezandla zesipine into same time like that alone bayinqedile because I'd never had this feeling before. Ngithi ngizama uphakama bengathi uyaphinda ungathi uphakami ngathi weyinqedile yo hayi ke yatsho ihuluwa ke hayi chucha apha emzimbeni anakhala yona Iyavakala. yo yaqala uvakala yo after for some time no fakeness then how yo ayasuka ngakhala ngifuna uqhela Iyahamba. yo khala ngifuna uqhela yo ngifuna uqhela hayi andiyali yenzeka ngathi ibug itshayo man umzimba ngathi ibone ngathi bu-virus yo ndiyazi anye acid Idlula ngapha kwediki le nto. hayi lokutsho Seyimkile hayi tiki. no phakathi ecaleni icaleni hayi bani be concentrate leyo concentrate be focus Yo. yo nekhala noqhirha yo uqhirha naku nalapho kukhona mlalo ke umnandi twasulala bethwa ngabantu kembamo Banani bamhlamba ifulela uzophinda uvuke. andingazodani ngazophinde because olamlalo zanga ngifumana irest mnandi lawini kumhlophe bole light kumhlophe uzolile khobantu man That's the part abantu bathi ngathi bayikufeni. yeah that's akukho bantu lana baxesithi umuntu dijike ukufeni that's akasibexoka lami Jonga, ndike ndiva abantu bathi umuntu for ixesha elithile wawufeske wafanya waswele yes kuthiwa babona loo nto leyo abantu. baleway sokumgamafu amhlophe ndawo yonke eswele god Yo. kupeacefully pha Yeah, mos it means wena uza heaven. Tswele. Because noba kwa hell ubomvu. kubomvu jo kumhlophe ba mhlophe like ba getting even a rest uzangiyiva eva ngibona awuphazamiswa ngumlala kamnandi esuka kuthiwa umuntu odijuleni mangasumika alale kanye mthethisi mna ke mna Bengayazi noba why. mna. ndanelaka ke mna ngoqhwatsho because ndandiqhwatsho kuthiwa vuka Jonga, benza ibi-follow up question yam ke ibizaba yakho into yokuba ngabana one thing ocinga uba iyatshintsha ubomi bakho so iphendlile ngoku okanye ikhona enye ufuna uyongeza for uba anyone ocinga uba uzawuba busy ne-tic uzawuba busy ne-crime into yoba ubomi bakhe umntu ngoku angazibona butshintsheke ngenye level. mna ndicela angayiqali ane because not so much not wonke mna I believe uba I'm strong Sure. and I believe mna ndifumene ne-support kabazalini ndifumene i-support kabantu bone aba-close kum yabo because it's not easy for a 19-year-old eki-wheelchair isabawula ukugrova isabawula ulala namantombi bendideyitha nomlana
ndamxelele mos xa uba kukho imiti endifileyo Sure. unike i-wheelchair Yeah. yixelela hamantsho kunje ke kum like So nidibana social media Yeah. okanye nidibana phi? social media Social okanye- media, okay. yabo Sure. mhlawumbi siyabonana thi phele mhlawumbi iba Yeah. Facebook All right. then ke kuWhatsApp yaboneni kuring okay xelela la miti emantsho ba ufuna uba kule wina makho but there are certain things endifuna uziqonde ngoku Sure. singakayiqhubi le wina. Yes, yes, Yeah, yes. mina cannot satisfy you Okay. betting hlobo locantsi All right. All right. ngikwazi ulenza Okay. ngisaba Sure. luthi life wayo but ubomi bayo bustuck ngi-wheelchair even though ba yenze i-bad mistakes kanye ilesibona ichoose i-life orongo yabo ndinazo imini zami can break it down ngazo ndingabaweli uthini ndive kabuhlungu noma ya yavakala uve baqoma hatsho yavakala ubone even though bunganala noba babe dinga sibone sosithi ukuba ibabe because your life Regret. yatshintsha ulife wakho gqithi once ube